Tuni nikho hi Pu Dousei Haokip, Government Primary Teacher pension lopna achanu teho le achanu ji teho in kibolpi ahin, chanu sagi anei in chulai lah a anga channa Lhingneichan, Chachan jipa kahin, keima Lalboi Haokip, IC a kon kahin, tuni kibolna hi ahile Gamnomjang, Churachandpur ahi e. Pa Dousei toh kihoulimna chomcha nanei utin, chumasangin ama thu hi themcha khat kahin seinom in, ama hi tehse ho thuchin dungjuia chu 1945 vel a penga kihe ahin, apenna mun hi Loni ahin, apa hi aumtalou, Pu Holkhothang ahin, chule anu hi Pi Nemhat ahin. Ama hi anu le apa gou chate pasal get le numei ni lah a anina ahin, Pathen lungset in 1967 in Pi Lamjaneng toh houdan theng in kichenna ananei lhon in, hiche jouvin 1978 kum in Council noiya primary teacher ahin mu in, tichun Pathen phattheiboh chang pumin kum 31 jen hi government na ahin toh ahin. Hichun tuni in hepa hi hoilai lai a posting ana lham ti jong ihet nom diu tahsan aumin, posting alhahna mun ho ana dong utin, hepa, oja napan sunga hi posting hoilai lai a nana lhah am, chuchu nei seipeh leu chun phante. Kasunga kona hi Kijingnang, namo. Kijingnang a kona Songphal, Songphal a kona Chahsat, Chahsat a kona pension kamu e. Pension hi 2009 kum a Chahsat achen jing lai a ana mu ahin, chutoh kilhon a chu tahsa damlouna neokhat ahin nei le, vangset umtah a Chahsat kho ahung kah kit le, chujouva chu chulai Churachandpur S Gamnomjang mun a hi hung um ahin. Hepa, tua hi Chahsat nahin dalha a chulai mun a naum toh kilhon a hi, chulai a um jing ding nati am, Chahsat a nung che ding nagel am? Hiche lai chu kasei khan thei ve. Ajeh chu Chahsat jong hi ineo a ikhoto a um ahi jeh chun Chahsat jong kasumil thei pon. Che ding kiti jong lou vang chun itha jong um talou. Hilai hi abeisa kine, kimo mai tan. Asei jeh kathi ve. Kipa umin, hepa toh phat chomcha kihoulimna chan chu tante. Henu, tuni kin ibol u hi nakipana thu chule natute nachate chunga seinom nanei le hin sei u. Amasapen tuni kin kibol ho hi chate tuten eingailutna vetsahna kibol ahin, amasan kakipah in Pathen kahin thangvah in ahi. Tu chungin chate jite ho hin keini eingailut u hi akimudohna loupi pen khat chu ahi, ajeh chu amaho ahung kihoukhom uvin, hiche pension hi loppi ding atiuvin, tunin hiche ahin gongdoh uvin. Chule keini jong hin itiham khat le chate ho, ajite, Chahsat a kanam lai hon in kalunggel lhon chun, chate sese le jite le atehpi, atehpu ho chang, atehpi ho chang toh koukhom hitin, ankong khat sem hite ti kana sei jing hon in ahivangin, a-inneipa adammo a, acha theilou phat in, kalunggel lhon jouse chu imacha guilhung thei tapon. Ajona in, in le lou ang kihal langa kanglen lhah hon le tuhin, ama hi chat jong achat thei tapon, insung kelval a hi kipot lou ahitan, ahivangin tute chate hon hiche ahin gon hi kalunggel in, ajite va ngailut nau, ji, chule keini jong eingailut na, jite jong ngailu uvin. Ahile achung uva kakipah in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule amaho jong hi mi phatcheh ahiuvin, nisat ni ahilou le khamna thei bol jong khat chang aumpoi. Ama kham kham in, thudih tah in chen lou chen akisem uva. Hitia hinkho aman uvin, keini jong kaboi jousen le eivesuiuvin, kagenthei teng le amahon eive uvin. chapa akinei lou vangin amaho hi kachapa tabang kagel in, achung uva kakipah in, Pathen in eilungsetna ahi jeh uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule keini imacha bolpeh jou, peh jou jong kanei hon pon, tunia hitobang kin abolna hon a jong hin, amahon ima jouse abol uva keini ahita hi, imo umsah leu ahi, imachan jong kapang hon pon chule, amahon, apau jong hi aboi sih le, ave sui uvin, eiboipi soh kei uvin, abonchakei chung uva, kalunglheina le kakipana chu thusei theilou kahi jeh in, kangaito tamtah ahi, ahivangin kangaito vang kaseidoh thei pon, achung cheh uva, kipa thu kahin sei in, amaho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chule, chate ho jong Pathen phatthei aboh uvin, aji neina ho jong, tepi tepu anei uvin, atepi tepu hon jong, ajite hon jong ngailu soh kei uvin. Cha jong, numei pasal Pathen in ape bukim soh kei uvin ahile, Pathen phatthei bohna ho hi kavel le kei jong kakipah behseh in, Pathen kathangvah in ahi. Ipi ham sei ding kasei nom tamtah umin, asei jong kahethem thei hih in. Ipi jongle tuna amahon keiho ngailutna vetsahna nan toh ho hi, achung uva kakipah e tia, keiman kahetdoh khamkham, kahin sei chu, hichan chu hitante. Kipa umin, aban le jom u hitin, Pa Dousei hin penpi pasal get toh numei ni anei hin, tuni in ama kin a hin mun dang dang a um ho hi akikou jou poi, chulai a mun naicha um Pa Papau jong hi akikou in, ama jong a inneipi Nu Mongneng toh kin a ahung lha in, tuni kin thu a hi, hepa in jong asei nom ho asei dingin phat napeh u hite. Tuni chate hon hitobang phat ahin gon u mang thei a um jeh uvin, phat pha eipeu Pau Pathen min kahin thangvah in ahi. Ka u teni hi chahsah nan a um kahiuvin, hoiya pension ahung hi hon bol ding atiu le, ana bol men talou uva, in kihal lou kihal in ahin lap a, ahung jam lhah uva, hiche lai kahung lhun phat uva, tuna kagel phah lou laitah uva jong, kachate ho, ka u teni hin, numei sagi anei hon ahin, pasal umlou ahin. Tuhin numei sagi ho, ajite ho jouse chu ahung kisuto soh kei uvin. Ka u jong adam talou jeh in aven ahung uvin. Ama in ana gel jing, pension lop ding ati pa, tunin hiche chate ho, tute ho ti tange. Amaho jousen hiche suhbulhit peh na ding ahin neipeh uva, ka u jong adammo ahung oldom a, damna ahin nei thei ding ahin, kakipah lheh jengin, chate tute hitobang hin gong ho chunga kipa thu kaseiyin, Pathen kathangvah in ahi. Hitobang tuna keiho jong, inkou uva kahung kimanchah khom u ahin, tute chate ho jong phatthei, Pathen in phatthei boh hen lang, ka u tenin jong hiche ahin gon u, kasuhbulhit nau hi kipana anei hon a, adamdoh hon dingin Pathen in phatthei boh hen tante, kahin seinom hitan chu tante, kakipah e. Ama hi nungah Hatboi, Pa Dousei chate lah a athumna ahin, ama hi society sung houbung sunga pan hatah la jing khat ahin, adeh deh a Chassad a, BYF ho khu ama umlou le, alang thi tobang leuva um uva, phat sottah chairperson ahin, secretary hin ahin poh a, tua hi houbung sunga Sunday school teacher a pang jing ahi e. Henu hi tuni kin a hung lhah toh kilhonin ama chanchin thu seina phat jong ana peu hitin, henu in hoilai a nam ham, chule naloipa min ipi ham, tu le cha ijat nanei ham, nangma min ipi ham ti ho chomcha kiphondohna phat eineipeh leu chun phante. Kakipah e. Keima hi hile, Ka u Rosei naote agup channa, aloinu kahin. Ka umna mun chu ahile, Johar Phaicham ahin, ka penna ka pa ahile, Sukhokhai ahin, ka nu ahile, Tinkhohoi ahin. Ka jipa min ahile, Douzalal ahin, chate hi ahile, keima min hi ahile, Nu Veikhoneng kahin. Ka cha hi ahile, pasal get ahin, numei li ahin. Ni um tapon tuhin Pathen lungset in, pasal sagi le numei thum aumin. Ka tute hi ahile, numei ni ahin, pasal thum ahitan. Abanin, henu jong hi tuni kin a hung lhah toh kilhonin, ama chanchin thu seina phat chomcha nei pe kit ute. Kei hi, ka min Nu Moning kahin, ka loipa chu ka u Rosei anaopa, ali channa ahin. Amin chu Pu Lhunkhopao ahin. Tahi Koite a ka umin. Ka cha hi thum ahin. Pasal khat le numei ni ahin. Tun, ka tute chu pasal ni ahin, numei khat ahi. Tuni Pa Dousei pension lopna kin a dinga neh le chah sem a tu hi achelhah jing lai ahin, chulai a anchang boipi hi Nu Nei, ama hi Zalen mun a cheng ahin, achate ho lah a ali channa ahi e. Pa Thangboi Haokip, Nu Hennei loipa ahin, ama hi Assam Rifle ahi e. Tu le tua hi Zalen mun a cheng u ahi e. Ama hi aloinu Nu Hennei hi Pa Dousei chate lah a ali channa ahi e. Hiche hi Pu S.T. Khailun Haokip, VA Chassad, chule Chassad gamsunga dinga mipi in kineppi tah a nei social worker khat ahin, Pa Dousei chate numei ho lah a alenpen Nu Lhingboi loipa ahin, tu le tua hi Chassad a cheng ahi e. Hiche hi Upa Ho Haokip, Pa Dousei in sopi pasal get anei in, pasal get lah a ahenpen Pa Dothang chapa atahpen Upa Ho ahin, ama hi insung mi upa ahin, hijongle tunia hi atute achate hon kin agon hi kipana jal a ama jong chulai mun a hi hunga mama ahung bol ahi e. Hiche hi Nu Chochong, Pa Pahou loinu ahin, amani hi Pathen phattheibohna jal a ICI jong cheng, chulai S Gamnom jong a jong cheng, Pathen in pha asah ahile nailam cha hi K Hengjang kiti mun a haosa jong hung hin ding ahin, gam le go in mun ima suhtoh ahitan, tuni kin a hi tute chate ho kipapina jal a amani jong natong ima pan ahung lah ahin ahi e. Abana hi Nu S.T. Lhingboi Haokip, Pa Dousei chate lah a ahenpen ahin, tu le tua hi Chassad a cheng ahi e. Aloipa Pu S.T. Khailun Haokip ahi e. Hiche hi Nu Kimboi Haokip, Pa Dousei chate lah a ani channa ahin, aloipa Pa Letmang toh Chassad a khosa ahin, Chassad a cheng ahin. Hiche Pa Letmang Haokip ahin, tuni kin a dinga sabol ima pan halah pen ahin, aloinu hi Nu Kimboi ahin, Pa Dousei chate lah a ani channa nu loipa ahin, Chassad a cheng ahiuve. Nu Chachan Haokip, Pa Dousei chate lah a anga channa ahin, ka lungdei pen nu ahi e. Keini hile IC a cheng kahi lhonin, Chassad a jong phat khat khat le ka um ji lhonin, IC le Chassad kikop jing lai ahi, tua hi chapang ho lekha sim ding deina a Zalen mun a chapang ho ka koi kit hin ahin, chate thum ka nei hin in, hiche hi aneo pen ahin. Kimsara Nengdeikim ahi e hiche. Ama hi Thethem Haokip, Pa Dousei chate lah a gup channa ahin, Pathen lungsetna jal a tu le tua hi Tuibong a MDFI a khu natoh ahin, ama hi mi phal tah ahin, kin le dong a boi lai jouse a pan la jing ahin, Chutoh kilhon a ama hi insung miten kineppi behseh ATM ahap mo hin. Chua boi lai jouse a sum le pai jong ama in ahin pohdoh ji jeh a kin ho hi kisulham ji hin. Ama chunga atum beh in kipa thu iphong uve. Hiche hi Pa Dousei chate lah a neopen, Nunnem ahin, akoma ding hi aloipa Seiboi, amani hi Kamjong District, Phaimol khosunga haosa ahi lhonin, tunia jong hi kin a dinga hatah a panla ahin. Nunnem hi aneopen ahi jeh in, insunga nu le pa homthona changin, hijeh a hi ajipa jong hi insunga nu le pa homthona changa, amani hi atui dip ma min adip soh kei ahi e. Phat masapen in tuni nikho phat pha dam neipeu Pathen thangvah in umhen lang. Tunia Pu Dousei Haokip, Government Primary Teacher, pension lopna maicham kin igonna diuva, mi tamtah ideisah um jongle, adeh a dei tuma hung kikou sopi u le nao, nu le pa te ho, chule lai khosunga haosa teni ahin, houbung upa pu ahin, adang dang ahin, kadeisah bang uva nahung lhah jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei toh gomin, kalemnau salam kahin pe cheh uve. Kinte ho ipat diu ahitan, tuni kin thempu a ipanpi diu Upa Jangkam, Chairman, ECHS S Kamnomjang hung hintin, phat kin hin lamkai ing kating. Vahchoila houbung la number 4, Vo Pathen chungnungpen ti chu isah diu hintin, cheo tengle Pu Letmang Haokip in taona in neipiu hintin, chuchu tuni kin kiman thua houlimna Pu ST Khailun Haokip in hin jom pei intin, ama in houlimna in nei chai tengle kin thempu phat hung hintin, kin thempu phat akichai tengle insung mite houlimna phat hintin, insung mite jong hi phat akihom khan poi, ahoulim nom nom in phat ana lah ding hintin, kikhanna hi mipi natao khom uva, achaina hi upa pu in an nehna ding taona toh ahin kop ding hintin, hiche kah lah a chu phat la nom, houlim nom um jongle phat ini gon diu hintin, chu chu aphat dungjui a isuhtoh thei uve ti chu kahin hetsah nom intin, taona Pu Letmang in neipeh diu hinte. Hepa, tumasanga mihem lungthim a, mihem lunggel a kana ngaichat jing, kana galdoh jing, tunin adeh in kapa government natoh ahin neina, kum le lha lhingsetna ahin tohna bana tua hi pension chan gei hi kum phatpi ana che ta jongle tuni nikho in Pakai kum hijat cheng, kum hijat cheng gei nangman nahin mapui nau kipa thuseina maicham hin sem thei a, hitobang phat pha kamu thei jal uvin, hitobang chan kachan nau nangman hi namin loupi kathangvah e. Ati a kin thempu nalhacha pu ahin, hung kikhom cheng cheng kahiuvin kabonchauva Hepa, nangman neihin dinpi uva, boina hahsat umlou hela, phat nau jouse naloupina kachai thei nading uvin, tu phat hung kipat kon uva, napat thei bon le pan hon nangaicha hijat le thangvah puma thisan theng tah le nahung jing ka Pakai Jesu min in katao ahi. Tuni kin kiman thua houlimna Pu ST Khailun Haokip, aman in neipeh u le kipa um inte. Tuni phat pha hoitah eipeu Pau Pathen kahin thangvah in ahi. Chule S Gamnomjang khomun a kanu le kapa, chule insung mite ho, ana chennauva, ana vekol jing ja umtah khotol haosapu, haosapi, chuteng le tunia kin thempu a hung panpi u, chule pate ho, chule deituma ikou loi le pai insah inlang, chule naote ho jouse, tunia hi pension lopna chate hon kahin neipeh nauva hin, athusim chu ana ve leu chun, 1978 a pat a 2009 tokah ahin, tuni hi 2021 ahung hitan. Aphat chu vena hile kum 10 lang, 11 years running ahitai na. Pension kel jong chu. Hijongle, phat le nikho ho hi mihing in kibol theilou, akigon vang a Pathen phasah lou ahile, kilolhing theilou hijeh chun, phat masa lang jong chun kana ngaito uvin, kana gel uvin. Ahivangin, John bung 15 chang 5 in asei banga chu, kei jaolouvin nahon imacha nabol thei pouve tia eihilna bang u chun, Keiho hin kana gon vang, kana gondoh jou lou ahi. Ahinla, tu chunga jong kakigon gon uva kaboldoh jong chu hideh kit lou ahi. Aphat le nikho chu kahin vet le hung kilemchang phat na chu kakihouto le, kiging lou peh a Chahsat langa pat, hoilang langa pat kahung kisukhom uva hiche kabol u ahin. Hitobang manlu tah phat pha eipeh u avelin Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Tunia hi kadeipen u chun, anung lang, khat program page a, alangkhat a chun ve leu chun, kapa Dousei hi athusim chomcha, a point chu themkhat kipe ding ahi. Adeh in phat chesa chu seidan katin, 2020 March 16 ni chun Chahsat khopi in ahung kihal lha tan, khopi ahung kihal lha tan. Hiche nikho jouva Churachandpur langa ahunga hiche lai khomuna akhosah a. Keiho jong hin Chahsat khomuna um, kholang khomuna um ho jong hin kalungdei bang uva kahung vil jou lou ahi. Ahi chu in kalha, lou kalha kihi tah phat chun in chen khosah akiboi tan. Akingailut lheh jeng vangin kanu le kapa ho tua achate ho jouse hin aphat sen ingaito pon hung kivil jou tapon. Hijeh chun tu chunga hi tehse ho ham le kup le kei goma pension lopna kipana jong hin tin, chuteng le maicham khat jong semkhom le chu kadei jeh uva chu kahung kisukhom u ahi ti chu tunia ngailutna neitah a, kahin kou uva hung kalsonpi ho jouse koma kahin seinom in ahi. Chule Pathen lungset jalin, kapa hi kum 31 government service ahin, hiche sunga jong chun avangphatna tah khat le kipa um tah khat chu ipi ham tia ahile, aumna mun khosung, houbung sung, chuteng le gamsung ahin, hou lhachan a ana tong jing. Hijeh chun ama hi tahsa damlouna khat ana nei jeng jongle, tuni chan gei hin ahinkho damna Pathen in apeh nalai jin ahile, achate jouse hin kakipah behseh uvin, avelin Pathen kathangvah uvin ahi. Chutoh lhonin kanu jong hi lhentah jongle, tunin ama seba bolin apang jingin, amani hi chomcha kahin seibe nom khat chu, atu achate dinga lungmon umtah, phat khat kom kom le kikou khom jiuva maicham isempeh jiuva, nakikah u hiti ding ahi, hitia na in chen ding u ahi, khonung hinkho hiti ding ahi ti hi aphat seh amani hin eihil jing uva, eitilkhou jing u ahi. Hia chu tunia hi achate ho, keiho sese hin, amani jal a hi tamtah hi in chen khosah hi mi kipha jou hih jongle, tuni chan gei a hi Pathen jal a in chen khosah hung kisem ahi ti chu avel kaseidoh nom in ahi. Chugo hilouvin tunin pate ho, kapa pa ho, chule kapa Doulal hung jong le loinu hungin, chule Pa Haote nupa ahungin, amaho jal a jong hin keiho jouse hi lungmong jing kahiuvin. Chuteng le achaina lama kaseidoh nom chu, tunin hiche lai khomun a hin ahung khosa lhon tan. Keiho hi kahung u le nikhat tolsuh kahi bouvin a. Nikhat tolsuh kahiuvin, kahung u le kakimuto le, niphang khat chu kagasei uva kanung che jiu ahi ta, ajeh chu mun chom chom a cheng kahi jeh chun chenna gena hi gamvang lah a kium ahi. Tunia kasei nom pen chu, insung mite pate ho chu thil chom hintin, khotol haosapu le haosapi, chuteng le insah inlhang. Bible in gamla tah a na insung mi sangin naheng nakom a nai jo chu nang dinga phachom jo ahi tia Bible in asei bang chun, keiho hi nangho kinepina le nangho in nakhoto nau sa chu hijongle, mailam a jong hi kapa le kanu le insung mite ho hi, lungsetna ngailutna nana chan jing diu ahi ti jong chu chate ho a kona request kabol ahi. Chule tunin a pension hi mi tamtah in pension lhinglouva, half pension mu a, genthei thoh a, thina le manna thoh a, ahilouva ahile ipi ham, government service jong lolhing jou talouva hinkho mang tampi um jongle Pathen in alungset in kapa hi full pension kum 31 government service ahin tongin. Chule atohna sunga jong hin ama hi government record a hin ase ahilouva le seisetna, government in objection aneina, Imacha aumpon, government seiphatna chang jing jeng e ti jong chu kaga phondoh nom ahi. Chutoh lhon in tuni hin keiho in boltheina imacha kanei pouvin, kangailu uvin, achate kanu le kapa le insung mite hi achate jousen kangailu uvin, kakhohsah uvin, ahivangin jouva kahin sei bang phat le nikho kilemchang pon, tunia jong hi kihouto a program hung kigong gong a kisudoh chu ahipon, Pathen jal a chu kahung kihou le tuni program hung kisudoh ahi. Tuni program jinga jong chu, haosapu ahin, pate ho ahin, thing le kom ho ahin, nangho jouse nahung jal a program ilolhing ahi ti jong chu kaseidoh nom ahi. Tuni in, bolthei dang chu kanei pouvin, chate ho hin, a pension, full pension amuna a kipapina jal in, kapa le kanu hi memento khat apeh nom u na. Hiche memento apeh nom u chu hin simdoh inge katin. Hiche memento hi chate numei jousen ahung peh diu ahi. Hin simdoh inge kate. Kipa melchih, Pu Dousei Haokip. Ami jatam laiya na goldeipi Lamjaneng Haokip toh na janggop jouva kipan kum 31 jen. Hichu 1978 a pat a kum 2009 Jilkung Government Primary Teacher ana pan a, chungmang Pathen vangbohna jal a Pakai kum 2009 a Jilkung a kon tahsa dam a kichol thei a na um het jing na le kipapina in kakipanau melchihna thugol mang jiljem koiyin kahin peuve. Na senji toh na vanglai nilhon a um phunggol belthei lungkhat jeitha jekhom a lhepon bang kithoa khankho na heithem na lhon le na mikhoto na lhon na tu na chate din ham le vangin apang jingin kakithangat piuve. Kipa melchih jemkoi hinpe ho chu ahile, Thingboi Haokip, wife of ST Khailun Haokip, Kimboi Haokip, wife of Letmang Haokip, Hatboi Haokip, Henei Haokip, wife of Thangboi Haokip, Chachan Haokip, wife of Lelboi Haokip, Thithem Haokip, Nunnem Haokip, wife of Seiboi Haokip. Nisim 10 Lhakao, kum 2021. Hiche hi chate hon kipa vetsahna a chin jing dinga chu memento khat hung kisem ahin, hiche hi numei ho chate ho jousen hiche hi hung pe leu chun kipa min. Kipa min, chate numei hon het jing na dinga kapa le kanu chu memento ahin peh u chu hiche chu hihen lang. Abana hi pasal ho jong neokhat kabol nom kit dan u ahi. Alet aneo chu thil chom hintin. Tunia chate, numei ho toh kicheng ho, pasal ho hin, Pa Dousei full pension ahina, chule kanu jong adam kipapina lopna ahin, belsa khat kape nom u. Hichun pasal ho jouse hung dingdoh uvin lang, belsa ipeh kit diu ahitai. Mangmo thilpeh to Pu Dousei Haokip by atu achate. Hiche chu chomcha chate ho a kona seidoh nom u chu hihen lang. Loupi tah in akibol nom in, chuteng le program jong hoi diuvin akibol nom in, chule min phah nom jong tamtah kanei uvin, mi jong tamtah kakou nom uvin. Ahinla, anjou a kahin sei bang in, phat le nikhon jong atoh jep pon, keihon jong kahin kigon nau hi aum behseh lou jeh chun, very simple program ahi kibol e ti chu nangho jouse koma kahin hetsah ahin tin. Achaina pen a, hiche program hi akichai teng le, tute chate ho hin atui tui lou thil chom hin tin, an neh tui don kagong uvin. Ahung ho jouse kam hilou a khatcha nakile lou beh diu ahi ti chu ahung ho jouse koma temna kahin nei ahi. Chomcha kahoulimna khel nom le kingaidam u ti kakipah e. Mi themcha kikhom hijongleu hen, ama bol ban khat hin bol ta ding e. Chate, Pa Dousei chate, numei sagi lah a, ahenpen U Lhingboi le aloipa hon dingdoh le phante. Achuti lou le, mi helou jong um ding a. Aban ban a hung cha le. Hatboi. Na changa na din ni dan ta chu la. Na chang ding u form i hop ding u he. Yo pale. Abana, Gaonei le U Thangboi. Amani tabang hin hi diu jala to ya na to khom diu chu na. Na. Bana kei Lungdei nu to. Abana Thithem. Achaina pen teni Nunnem le Seiboi. Aphai, kipa min aban na chalou itin, kin thempu upa pu in phat ahin lah ding ahitan, tuni kin kiman toh kilhona, insung mite in maicham ahin luidoh uvin, kin thempu in handohna hin nei intin, ama phat ahin pe taute. Tuni hin, kipa um lheh jeng umdan ho chu kivet. Ima hijongleng, Pathen jal a, hiche kin theng ahin hin kou le. Insung mite, nabonchau chunga kakipana masan kahin phong in ahi. Ikisuhkhomna phat hi um ji hi. Tuchung hi kakisuhkhomna aloupi pen jeh a hitabang kin hi kahin bol thei u ahi ti. Hichun, hitabang eisuhkhom a Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kin thempu kahina dol a. Pathen lekhabu jong kasim nom in, houlimna jong chomcha kanei nom in. Hijeh in Pathen lekhabu hin sim inting. Sam 132 chang 1 chu. Sopi le sopi kipumkhatna achenkhom tengle iti phatna pha lunglhai um hitam. Tuchung kin hi, idanga ana kisukha lou, ana kisukim kha kha lou. Tuchung ana hung kisukim uva. Pan, kum 30, kum 30 val, government service atohna a, nahung kisukhom uva maicham nasem thei ho hi. Hiche hin gong a Pathen ahi. Hijeh hin, mihem in ijat na nangaito mai thei u ahi. Ahinla phat nakijen thei louva kum 10 lang jet nache kha ahi. Ipum ipang a, ihinkho, ibul a pat a, iphung ichang a, ahilouleh itahsa, itibah jouse jong Pathen hin ahesoh kei in. Chule hung kimanchah dan jong abul a pat a. Cha hin nei a, ji hin nei a, chule hung khanlet na, chule ichate jinei bang ahin pho uva, chule achen chen nau phattheibohna chang uva, chule aji achateu, atu acha, atu le chate geiya. Hiche hung kondohna Pathen chu, nasam jang khat jong kasumil poi ti chu, tuni jong hin iga geldoh thei u ahi. Tuni jong hi Pathen lungsetna jal a kum hiche chan dam a hung um a, nu le cha ahin nei a. Athusim hi kahin sim a ahile, Pathen phattheiboh tah ahin, cha jong tampi ahingin. Cha jong langkhat a, neo lai a ahilouleh ipi ham khat a vangset to jeh a, thi ti ho jong kisim pon. Pathen lungset in, cha 10 nei la, damsel in jinei chanei in um thei u. Tun tu le chate ho, ahilouleh, chanute ho, neipu te ho toh. Tuni pa loupina naphondoh uva. Memento ho naga peh uva. Chule chanu jite hon jong, nupa pa ngailutna jal a bel ho nahin peh thei ho. Hiche ho jouse chu abul a kona Pathen in thil ho chu ahin suhto le, ahin suhto le, hichan gei in phasah u hijeh in Pathen, eipui pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Amen. Tuni hin keima ima kahipon hijongle Pathen min kapat ding ahi. Hichun Pathen lhacha hina dol in. Langkhat chun kami hina isei a ima jong hipon ti. Hijongle Pathen lhacha hina dol a tuna Pathen henga vang kathum ding ahi. Hijeh chun athum chu ikinu ahi, chule athum thei kium in. Chubana chu houbung in ahilouleh dei, Pathen phattheibohna jal a hiche kin theng tongdoh dinga, haonuna akineina chunga hin. Langkhat a kamihina, langkhat a chu kakigel teng ima kahipon. Ahinla Pathen thaonu kahi ti kapat teng le, kaseipa Pathen in eidon ti kakinepna ahi. Hijong hiti ahin, keima lhasam pen in, hiche maicham le phatdoh sei, Pathen in chan gei eipui a, damna eipeh a. Tua tu le chate ho, insung mite ho, hiche kin Pathen phattheibohna jal a, lolhinna jal a, kipapina, thingon nei ho jal a, keima kong a kahung pang ding ahin, ithum ding pau chu Pathen koma ithum ding ahin. Nanghon nalungthim cheh uva in kithopi un lang. Kei aphong a kapan ding ahin, nanghon alhunsah dinga nin kithopi ding ti chu kani nom e. Ti chu Pathen henga taona hin mang nge. Tao hite. Ka Pau hatchungnung Pathen. Keiho Pathen nahi jeh in namin kathangvah uve. Chule Pakai, mihem hi chonse sa kahiuvin, chonse jom jing kahiuvin hijongle nangailutna chun vannoi leiset hi Hepa, atahsan chan sohcha ding ahi ti ngailutna chun, keihon tahsan chate kahiuva, chule tepna gam a lhung dinga gotsa kaum thei jeh un jong, chujeh tah in jong namin theng kathangvah u ahi. Leiset kisem til a pat a eina he jing pau, chule kachate ho geiya hin hedoh pa, chule katah chung uva tibah sao tahtah jam ho eivetpeh jing pau, kasam u jang khatcha jong simil lou pa Pathen chu tuni hin kahin kou u ahi. Hijeh in hitobang phat loupi tah neipeh uva, insung mi jong damna napeh a, tu le chate jong damna napeh a, nalungsetna jal a hiche kin ho, Pa Dousei chunga Hepa, government in natoh ana peh a, inchen khosah ana bol a, hiche government sum a kona Pakai, nalenggam natohna hin lang insung semna phat hichan ahin man a, nalungsetna sum le pai mu theina ho ahin mu thei jal in jong namin kathangvah uve. Hiche ho jouse hin sunjom a, kum tampi hin tong thei a damna napeh a, tuna Pakai, government a kona jong cholngah thei ahitai ti ho ahin phondohna a, kachate ho le tute ho ahiloule inneipu cheng, inneipi cheng hon, anu apa, api apu, Pakai, naphattheibohna ho hi ahin kipapi uvin, hiche kin gon ho hi kahin boldoh thei in jong namin kathangvah kit ahi. Tuni hin Hepa, hiche kin natoh hi nangman nana hin sung hin ve temin, nalunglhaina kahi nauvem? Adeh in Pakai, mihem hi hinglou kahiuve hijongle, nachate ho kahi jal un Pakai, kataona u eingaipeh diu jong kakinem u ahi. Hijeh in Pa Dousei jong ahinkho hi tampi ahitan. Ahinkho hi mihem kum sim a dingin Pakai, kum 10, 15 hi adam nadem ti hi keiho gel ahi. Ahinle hinkho hi keiho khut a aumpoi. Ama le inneipi hi Pakai, nalungsetna vanga tuchan geiya khosa theiya, kihou theiya ahiloule nalungsetna vang incheng khom theiya hinkho aman nau hi kum iti chan aman ding ham kasei thei pouve, hijongle nangman kum nateppeh chan hi ani lhona tahsa damtheina pe ding nahin katao u ahi. Hitia chu Pakai, nangma heng hin jot tokah sah nat thoh gim ho thoh louva, hiche leiset gentheina gim ho hi hepha louva, nangma nakou niteng le damsel a che thei ding, ahinkho damtheina pe lhon ding nahin katao u ahi. Amani jal a chate tute ho, ahiloule chanute ho jal a inneipute ho jong, apau jal a hi Pakai kingailutna, apau in anei le anu in aneina hi homson thei a, amaho tah jong kingailutna anei chehna diuvin jong, khat cheh hi lhagao a hin dinpi ding jong nahin katao u ahi. A insung cheh u Pakai, boina hahsatna hung lhung thei ho a kona veng ding jong nahin katao u ahi. Kingailutna hinkho hin chensah un lang, vannoi leiset hi aboiyin Pakai, kachenna hi boina gam mong ahi. Hiche boina hi toh ding kahiuve, hiche boina jeh hin Pakai, kakingailutna ho eisukhen lou dingun. Hijeh chun einneipiu toh, einneipu toh, achateu, atuteu toh kingailut tah a hinkho hin mangkhom jing thei dingin jong naphattheiboh ngaichan nahin katao u ahi. Pakai, mihem kahiuve, kangaichat u tame. Leiset hi Pakai, deikit lelna mun ahijeh in, mihem lunggel a Pakai, eipuimang thei u lhepna tamtah hon eipuimang louna diuvin jong, hichan gei jong chu Pakai, nalhagao in eiveng diu nahin katao u ahi. Nangma dihtah a kahou uva, nangma kahou pauvin jong neidonbut jing uva, kaumnauva nangma toh umkhom hithei dingin tuni hin Pakai, Pa Dousei ahi, insung mite ho jouse ahin, hiche nangailutna chun homa umpi a Pakai chenpi din neng kataovin ahi. Chule Pakai, kum hiti channa ahin tohna a, gimna tampi ana um intin, hijongle mihem kiti hi gimtah a hinkho kaman uva, nikhat kipana kamu tengle kagimna ho jouse sumil thei kahiuvin. Tun jong Pakai, mihem a ding hin gimna tamtah um intin, amani a kona hin, chate tute ho jouse a kon, hiche gimna ho hi nikhat teng damnan eile diu ahi ti hi kinem jingin, leiset hinkho mansah dingin nahin kataovin ahi. Hita chu Pakai, athil phabolna ho jouse, amaho chunga lethuh, tute ho jouse chunga jong Pakai, athil phabolna ho nangman lethuh in lang, kingailutna amaho a kona tute ho jong peson kit dingin nahin kataovin ahi. Tuna thil kibol ho jouse, nangailutna jal hi sohkei a, chule nalungsetna jal hi sohkei a, nangma hetpi hi sohkei a hina dingin, insung miten jong maicham asem un ahi. Maicham kiti hi nangman nangaisangin ahi. Maicham ji sem jouse Pakai, athon in asem ngai pouve ti nahin nathu atamtah kamu un ahi. Maicham semna jal in Pakai, galjona aumin, chule vangphatna aumin, chule thil ijakai phatna aumin, kipana aume ti kaheuvin, hiche kipana ho le, chule nahamphatna maicham chu tunin jong kageldoh un. Hiche chu Pakai, nangman hin supilhing a, tuna maicham asem u hi Pakai, amahon angaichat ho suhbulhittu hithei dingin nakhut thenga kahin lhan in ahi. Tichun Pakai, mihem hina a hin kakipa behseh teng u jongle, mihem kipana hi alui pupoi, hijongle nanga kakipa uva, nanga kalungmon uva ahi tengle Pakai, thil jouse leiset hi kana mun hijongle nopna mun hi ding ahi jeh in, leiset kalen lai sung uva hin Pakai, vannoi gentheina ho, chule vannoi natna ho, chule gal le tol a kisuhboina ho, ahiloule nam le nam kah a kiboina ho, hiche ho maimai eisukhen louva, nangma lhaso le hila kahi jing nadiuva, na Lhagao Theng umpina chu tule atonsot geiyin insung mite a kona hijing dingin naphatthei thumin hiche ho jouse chu ingailu a ka Pakai Jesu min kahung taove. Amen. Program aban hi insung mite phat ahin, insung mite phat ahin lah masang uvin Lai khosung haosapu in phat in lahpeh uleh kipa inte. Phat tampi mun chom chom a bolna thei mun ana um jongle tuni in Lai mun a Pa Dousei anatohna ho Pathen in enga kipa thuseina mun le phat a hung dingdoh thei a kaum jin ken kakipah e. Chule themcha khat kaga seinom in, ama jong akingaitona ho hi tamtah um ding ahi. Tuni in enjoy in achate ho, numei ho hijongle, pasal ho hijongle hung kigoldoh uvin, mihem hina a kanu laiya kanu le kapa in angaichat hon, leiset a hi angaichat hon tamtah um ding ahi. Hijongle Pathen in nangni dinga nagonpeh hon chate hon tunia hitobang phat nanlopeh uva, nanngaitopeh ho hi nangni ding jong kipana sangin tin, mihem hina hin kangaito jin, laiya program jong ivet na hile chapa neilou kiti ahin. Hiche chapa aneina dinga hi amani akigotna hon jong tamtah um ding ahin. Hijongle hiche ho khel pehpeh a lungthim ngaitona a chu nangho hi um nahitauvin, tuni in nan achate numei ho le ajite hovin natohgon ho hi ken jong kave in, kakipapi e ti chu kaseinom jeh a kahung din ahi. Ajeh, thil jouse ijakai a hinkho a kingapna hon hi nangho khut a um ahitah jeh in, nangho in jong chegu hilouvin, abana jong hi nangho khut a hi atamjo hung kingam ding ahi honin, hichun nangho jousen angailutna ahi, abana namapui be diu ti jong kaga tem kit nom uvin, nahet diu ahin, ahinla nasei sang uva, nangaito sang uva, ingaitona sanga tamjo nabol diu ahin. Hijongle tuni in natohgon ho ken jong kakipapi e ti chu kasei nom jeh a kahung dindoh ahin. Mihem eimite khankhoa chun chapa neilou ti ahile, chapa neilou chu kikhen jeng ding ti tobang hi chu atamjo lunggel ahi. Ahinla tuni hin minu mipa hina a, nu le pa in ipi um am tile leiset chunga hin mihem in thil thah kidei soh kei. Eh jong hi alui thah doh a, athah nei ding min dei hi chu. Eh jeng jong min athah dei hi. Ahivanga thil khat um. Mihem in khua, mihem in thil athah a idei lou u hi, nu thah kidei lou. Leiset chunga hin mi jousen thil thah kidei jin, thil thah lah a hin nu thah koima chan adei poi. Hiche hin, minu hinkho numei in, numei chunga hin, hiche hi dinmun hi aum poi. Pasal in, chapa adei jal in, alunggel ana khel hen lang le tunia hi, achanu te ho jong hilai mun a hi natou thei lou diu hi. Achanu pasal hina a, mipa hina a, angaito hina a hin Pathen ahe in, Pathen a kisung e ti hi mu cheh ding ahi jeh a, kipa thudol a kasei ahi. Chule, akingailutna hon, amani kingailutna hin, ipi avetsah am tile tuni chan gei a hi, achate khankho ahin vetna chung hon a, nangho jou, amani jong akingailu hon in, achate jouse jong ngailutna in aching hon e ti jal a hi, tunia hi, adam hon a hi, ahinkho hon a hi, thina in akhan hon lou le, kikhan hon talou ding dinmun ahin, amani chunga jong, akingailutna hon le chate angailutna hon ho hi len kasa in, kapachat hon in, ken jong kipa thu kasei ahi. Ipi jeh ham tile alhangpi a atamjo hi min, chapa neilou va hile, kikhan a, boi a, tamtin um ahi. Ahilou va hile, adopt kibol a, mi cha kivah lou um kit nalai. Hiche ho tobang chu nom hen lang ahilou, ipi ham khat dinmun khat ana kikhel tale. Tuni nakipa nau tobang hi lhung lou ding ahin chanu te ho jong. Hijeh a chun, nangho jeh a hi, amani in jong Pathen apeh chung hon a hi, nasatah a Pathen ve puma ahinkho man hon ahin, hijeh chun, amani a kona chanu te ahin, achanu te ji te ho hijongle, hitobang, hichan gei lunggel ngaitona, ajite pasal ho in jong, numei ho hin insunga lungmong tah a nu le pa koma lhat thei hi, amani lunggel ngaitona hi tunia hi, amani a um talou ahin, eiho a kona alhangpi a atamjo um che ding ahitai ti hi nageldoh uva, ahinkho hon hi, athi kah hon ding hi ivet na hile mihem hinkho thi kah ding hi ingaito ahile, seithei a um ahitai. Jan hi dung khat chun kapa ahungin ken kapa koma kasei chu, nathi ding hi kagel ahile, ka-it jin, nahinkho genthei phat le, thi le chun kati ji, kati le, ama hi anuiyin. Mihem hin, inu le pa hi ithi a um ho, tese hon, gul chu lou, gul gu hepoi ti hi, amaho chate ho, amani chate ho jong hin, hiche gul gu hi kum 10 sunga um dinga um hita. Hiche ho tobang thi le hin kikah hi mihem in, isei mana kithi a, ideilou mana kihing sot, kithi vah tina jong ahi dehpoi. Khankho, hinkho hi Pathen thu ahin, tuni in, nu le pa laiya um teni jong hin nangho ngailutna jal, Pathen agin hon napa hi, ahinkho lhumkei a nanghon jong nakipasah diu ahi ti chu, chomlama themkhat kaga sei hi intin, ka inneipi hung doh intin keinin jong pon khat kasilpeh nom manin, tuni chana, pension chana, Pathen in damna napeh hon jeh in, nani hon in pon khat hin silpeh hon inge keinin jong. Kipa umin, haosapu in thugil tah ahin seipeh ban uva, ahin neipeh toh jong, nu le pa pon silpehna ahin neipeh uvin, kakipah lheh jeng uvin. Tuhin insung mite phat hung intin, insung mite ho, houlimna neinom ho dingin phat pen hung e. Kana gel phah lou laitah in tunin, janlhah in chate ho hungin, hiche program men ding thu ahung sei uvin ahi. Ijeh inem, keima jong kagel. Kalunga chun, ipi ti ding ham ti hi kalunga gim in, naote hon ahung sei chu. Tunin, ahung in ahile, kagel sanga hoijo le phajo in, thil jouse abol uvin, kakipah lheh jengin, chasahna in kihal lhah. 16 ma in ahal, 17 a hi kachanu in phai a um in guardian pu a ka u teni toh, kei loinu toh. Eihung puh lhah u chu, tuni chan geiya hin hung che lou lai a. Hitia hi lunghem a um kahi. Imama bol ding lunggel jong um thei lou. Thi ding le din, hin ding jong lunggel imacha um thei lou, akam lai tah uva. Chate ho hung kikhop a, hiche tabang ahung bol u hi kagel a hile. Kakipah lheh jengin, amaho chunga kipa thu kahin seiyin, hiche program a tuna jong dia Pastor pu ahin, chule haosapu le haosapi ahin, adang dang insung mi ho jong hung jao jin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Hiche pen sei ding ti jong hi kalung um thei hih in, ka u chungchang thu themcha khat kahin sei nom. Ahelou tampi um diu ahin, langa um se hin ihet lou diu ahin. School oja ahung pen, kasunga hung tou masapen ahin. Atouna khu a chu ama hi pastor jong hi jeng ahi. Ahin toh a pet ahi. Apa, eiho chu KBC kahiuvin, head deacon akiti in. Head deacon lom chu atuhsah lou. Houbung secretary atuhsah uva. Ama hin houbung jouse a control a. Head deacon pa ngel jong ama ahil a. Hitabanga chu ahin pui ahi. Hoilai a che. Acheina lamin ama hi Gilchingnang, Songphel, chule Chahsat, kasung, hijat na chu ana kichon ahi. Chahsat hi acheina khi ahung um ahin, Chahsat na chun ahung um in jong, houbung secretary sot pa ahin. Houbung secretary ahin lelhah phat in, Gambih number 17 kahiuvin, Gambih chairman, kum li atam dingin hoitah in ahin pu kit in. Hichan geiya chu, school lang apoh toh kilhon a houbung lang jong hi ahin poh tha kit ahi ti chu bangkhat kahin seidoh nom ahi. Phat chomkhat jouvin, pension jouvin, hitabang program ho nei ding, i ding, lung ana ngaito lai uvin, tilehen, ama hi BP stroke in ana dammo in. Aha dammo dan chu ahing ding a um talou. Chate hon jong, anaote hon jong, kana kah kah uva hi. Kum khat, kum makhai tabang jouvin, ahung hingdoh kit in. Phai langa kahin pouvin, chule hiche Lamka langa jong hin, kahin pouvin. Hoilai lai ham hin dong pou vai katho. Ama ahung hingdoh hi, kagel a hile. Kalungthim a, Pathen na ana hatah a, Pathen dei a ana kimanchah jeh a hi hingdoh ahi ti hi kalungthim a kakoi pen khat ahi. Tunin, keini jong hi, kei le, keini hi, ka u hi anina hin, ama chunga hi khat, Vaipu Rothang, atah pen khat um ahin. Ama hi anina hin, abana khat um in, kei hi ali channa kahi. Kei noiya hin, li um kit in, pasal chu. Hitia kana kimanchah nau hin, hilanga hi, mun chomcha kang hi kimu phat hin, hiche program hi um theilou beh a um ahitai. Hinla keiho hin imacha kisutoh thei talouva kium nalai ahin. Naote hon hichan sutoh hi. Kakihahpana dehset chu kahin phondoh nom ahi. Ama chungchang isei nau chu chu hintin. Chule tunia, hung kikhom ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Adeh deh in chate hon, gelphah lou peh a, hitabang thil nabol hi nangho chunga kipa thu, avel vel in kahin seiyin. Kakipah uve, ti kalval toh sei ve ni jong kathei hih in. Ka u chungchang thu a themkhat kaga sei ve kit in. Kasei ve nom kit in. Ama hin numei sagi um ho ahin. Pasal neilou jeh hin lunghemna tampi ana kinei in, amau jong anei in, eihon jong inei in. Adeh in kanu chu ana lhi soh soh pou, chapang kihol ding thu ana sei sei pou. Ahinla, tuhin kei hin pasal khat bou kanei ahi. Keini seh seh hi kam. Kavetna hile, ama chate atam lou tan, Pathen kathangvah na ahi. Keiho pasal kanei uvin, keiho kimbom cheh thei lou. Ama ahung dammo a pat a hi, numei sagi um ahin, dam ahin tua hi. Khat nam lou le khat um, khat nam lou le khat um. Anumei ho chu la apa anu hita. Ajipa te ho chu achapa. Keiho kachaten ivetsah uva, ama achanu te pasal hon avet hi nasa jo kit. Akihapa na chung pen tah chu naote ho hin anu le apa sina ahin sin uva, hichan hi ahin phasah uva ahin, amaho chunga kipa thu kaseiyin, tun jong haosapu'n ahin sei bangin mailam program a hi keiho hi gam chom chom a kium ahitai. Akoma um hi amaho ahitai. Thil jouse amaho in ahin vet uva, hitia hi amaho joh hin keiho thu hin pe ding uva umdoh ahitai. Mabana jong hitabanga kontho tah a thu le la ho jouse nu le naote hon lhasam lou hel a mailam a jong hi ahin vetchil uva, ahinkho ichan che ding hijongle amaho a hi kingam ahitai ti chu kahin seidoh nom ahi. Tuna thilpha nabol ho, mailam a jong bol jom jing kit a, lhasam louva nanu le napa hi nahin vetkol diu hi abana jong kahin temna nom ahin, kakipana kahin seina hichan chu hitante. Kipah e, tuni nikho a ka u teni Pathen in ani hon a damna apeh a, touse sei, school oja panna a pension chan dia jong ani hon a damna apeh a, tuni a hiche mun a maicham kisemna a ken jong nacha sei kahi jong le ka u chunga kakipana jal in pon khat kahin silpeh nom e. Seithei hih jongleng, kasei nomin, kipah lheh jengin tunia hitabang program hi gel jong kana gel thapon, janlhah in Dominthang pa le naote ho hung uvin, hiche thu hung sei uvin ahile, kagel in ahile kei jong kakipah lheh jengin, amaho koma kana sei chun, kipana jal chun, hitabang kin ho hi, keiho jong kan gon uva, nangho kan kou diu ahin, tunin nangho hiche nan gongdoh uvin, keiho nin kou uvin ahile, keiho kalhahsam nau le kalhinlel na khat kakimudoh be in, ahinla amaho ahung ho jouse, ahin gong ho jouse chunga chun kakipana hi kasei chim thei pon, tunia jong Koukhailun hi kei insunga hin kalim neocha jongle mi upa dinmun khat kahin, insunga kapate ho, dang ho jouse kei kanu jang in, kanaote ngen ahin, kei penpi ka u numei khat bou aumin, hijeh chun he u ti ding hi kin kanei lou ahin, chi Lhingboi, kapa Rosei, kapa chanu ahenpen ama ji, chi Koukhailun hi jouvin jong hung houlim tan, ama hi kin insunga dinga he u kati lah ahi, kamu nai pen le kapenpi tabanga insunga, insung mi a ka u tabanga kagel chu ama bou hi ahin. Chule ama anina a chi Dominthang pa hi kagol lhen lai uva pat a golcha mong mong a hung kikop ma, mina jong kikou lou hita hi, Dominthang pa tia, nangpa, nangpa tia kana kikou ahin. Tunia, chule adang ho, naote ho, anoi lang ho se jong hi, kanaote ho jong hi avangpha thei uvin, ajite ho hi aphathei mama jeng uvin, midang banga kinana a, kiteh teh a hilou le, insunga nu le pa jalouna a thummo seisei kiti ho hi aumpon, aphathei soh kei uvin ahile, Kanaote ho se jong avangphauvin, ajite ho sese chunga jong Pathen minin kipa thu kahin sei ahi. Chuchu hin tin tunin, kapa hi, kanu le kapa hi, ajouvin jong in sei tauvin, insunga hin, chanei langa hin vangse tobangin ana kigelna hon tamtah uminte. Ahinla, tunia kasei nom pen chu ipi ham tile, insunga pate lah a hin, kapate mi thum Pathen lungset jalin government service a konin pension ahitauvin. Keima pa ahin, chule hiche bana chu kapa ahin. Ajouva hung dingdoh chu kapa Papau ahin. Amaho thum hi Pathen lungset jalin, boilou helin government service a konin pension ahitauvin. Amaho lah hin, tunia hitobanga pension lolhinna, ahilouleh maicham kipana jal a insunga kimenpi hi kapa hi ahi nalaiyin ahi. Chuchun tunin kanu le kapa koma kasei nom chu, pension mi thum nahitauvin, ahinla, mi thum lah hin, nangni tunin navangpha pen hon e ti hi kasei nom ahi. Ka u Khailun ahin, chule Dominthang pa ahin, naote ho ahung kihousom uva, hitobang program loupi tah ahin gondoh te ho hi, keiho kapa jong hi, keima pa jong hi, hitobang program hi kagondoh pi jou pouvin, chule ajouva hung ding kapa Papau ama jong, hitobang program hi kigondoh pi jou pon. Tuna nangni hitobang program hung kigondoh na hi, hoitah a gel a hile, kanaote ho jal a hitobang program hung kigondoh hi, pate lah dinga avangpha pen nahi hon nalai e ti hi kahin seidoh nom ahin, nangni jong chuvang hin Pathen mina lungkimna le kipana nanei hon ding katahsan in, chuchu hin tin, mailama jong hi, keihon insunga kanu kapa te ho hi nangni bang hin, khatchang kasin jou pouvin, kajen jou pouvin ahivangin, nangni hi naote hon, ajite ho jong apha thei uvin, nangailu thei uvin, sungkon bet bet min, hinkho namang thei uvin, ngailu tah in hitin najen jing thei uvin ahile, ti ho jouse jong hi, Pathen mina nalungmon hon a nakilhep hon ding hi kahin seidoh nom kit in, tumai lama jong hitobanga hi hinkho nahin men peh nalai ding u ahi jong, ikinepnau ahin, hiti ho jouse hi, keiho chu, kei chu langkhat na, kapanna ding lom ahilouleh, kamopohna ho chu thil chom in koi u hitin, naote ho jouse in hitia nahin kithopi uva, in panpi te ho hi, hichea hin, ibonchauvin Pathen minin kipana le lungkimna nei ute ti chu kahin seinom hin tin, phat chomcha kahin seinom ti chu hin tin, tunia kapa jong hi damlou jing ahin jongle, hitobang phat damsel a imu thei ho hi, kipah lheh jengin, kakipah lheh jeng hon in jan lhan kei le, cho chong jong kakihou hon in hitobang kipana ahin, kipana jal in pon khat beh hi silpeh te ti chu kahin gel hon in, ti chu vani nung in tin, pon khat chu hin silpeh hon in tin, kei phat achaina jong hi tante. Kipa behseh jeng e. Kipa umin, amasapen in hitobang phat le mun eihin puilhung uva damna eipeh uva, khatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Anina a, chulai a Khutor haosapu hin, haosapi hin, chule kin eineipi u, upa pu, chule aloinu kanu ahin. Aban le, kamin phah jou kei ding ahi, mi kikou tam lou hi jeh a. Abanin ka unu, ka upa ho teni ahin, aban le chulai in neite, Kouthongam ahin, aban le Ngailut insung, sah le lhang jeh le vei a kan kikou ho ahin, nabonchauva neihung khompi jiuvin, insung mi langa konin, nangho jouse chunga kakipa nau kahin phong uve. Aban le tuni nikho a hiche kin mang theina dinga, kin gon hin neidoh ka u, ajinei te ho jouse ahin, chule aji te ho ahin, aban le ka nao teni ahin. Amaho jouse a kona hi hiche kin hung kigongdoh ahi jeh in, insung, amaho hi ajinei hitan, chea chu insung mi langa konin amaho jouse chunga jong kakipa nau sangpen kahin phong uve. Chomcha kahin seinom a chun, ka u te ho, ka insung ten dan u ahilou le, ima jouse chu ka nu ka pa te, ka u te ho jouse jong ahin seisoh kei tauvin, hitabang kin te ho hi ana kisei jing bangin, lunga jong ana kigel lou ahin, ahivangin, tuchung hin Chassad langa pat a ka nu le ka pa ahung doh a pat hin, hiche langa ahung ka upa ho te na chomkhat ka um uvin, abanin chulai a keiho thum kahung um uvin. Hiche lai a hin ka nu le ka pa hin, in langa ka u te ahilou le, insung mi ho jouse hi angai hon in, alhiso ji hon in. Hichea hi kahung chen u le, khosung jong hi, in jong, kachen nau jong, abonin, nom ahin sa hon in, lungmong in ahung um hon in, ahivangin, achate ho, atute ho jouse hi, alhangai jing hon in le, ka u te ho jong hin, anupa u hin, athem them hin phat khat khat le ahung jiuvin, ningkum in, Kolar boi teni Bekham te ahung um uvin, lha ni lha thum nomtah in kacheng khom uvin, amani jong alungna hon achimset tan, akipah lheh jing hon in, abanin ka u atahpi nu, ka u Lhingboi jong chomkhat hung in, ni ni ham khat ni chung dinga hung ahin, ka upa u koma kathum be kit uvin, nikho ni thum tabang hi kathum be kit uvin, kacheng khom kit uvin, nom kasa lheh jing uvin, abanin amaho jouse chedoh jou hin, aneopen teni hi angai ngai jing kit hon in le, program ahung kisem le le kit in, keiho gon uva, keiho gon a chu hile December langa hi chomkhat hung umpi diu tia hi kagon u ahin, ahivangin keiho gon sanga hoijo le phajo in Pathen in phat ho in gonpi uvin tuchung January a hi hung u ahin, aneopen te in ko hi ahung u nomtah hita chu kachen khom kit u le, ka u chuti ahung kit in, ka u Kouthongboi hi sepai hi na ama chuti lha ni ahin kilah kit in le, kakisukhom kim dih dih uvin, chujouvin jani hapta langin ka u teni ahung doh kit in le, ka u khat nu, ka u chi Marcy nu ahin ama hi. Marcy nu hi insunga hi, Marcy nu le kapa hi ipi ham, insunga dinga hi alhasam pen, avaise langin apang jing hon in le amani hi kakhotopi uvin, ka u hi eiti a, kanu le kapa hung doh jou a pat a hi kimuto lou ding tam ti hi alunga agel jing ahin, gari tou jong hahsa in a um jing jongle hahsa sa mong mong ahin. Ahivangin kidang tah in kagel phah lou peh uvin jani hapta chun ka u teni ahung lenglut in ken jong katoh in, ka u atahpi nu noiya ahivangin, kei alhum lang kahi vangin katoh in, api min a kakouvin, e, Nemhat nahung hi, lei kithing dei tai katin, kakipah dan chu kasei hi, ama hung doh na ding hi program gung jong ule hung doh lou ding ahin. Ama jong ahung doh thei jin, Marcy nu jong ahung doh thei jin le, abanin avan hi ka u teni le le vah nei tan chuphat hin, amaho jong ahung kihou som uvin le, akikim tabang ahitauvin, eihon kisukim kim ding ko jong lou hen, hitabang nga hi ikisukim jou lou diu ahin, akijan behseh tin amaho hi ahung kihou som uvin, hitabang kin hi ngeito u hite, gong u hite, tia hi ahin gon jing u ahin, kanu le kapa jong hin achate sese, ajinei ho sese, chate jouse abon hin khatvei beh ahin kong kisempeh hen lang maicham kisempeh le ti hi, hiche adammo jou nung sanga jong hi igel gel jing ahin, ahinla amolso jou poi, adammo jing jeh hin, kanu le kapa chunga hita chu boi jing ahitan, akigong doh thei pon chi chun amaho hin, he nu le he pan jong hitia hi agon jing u ahin, agel jing u ahin, eihon gong hen lang boldoh lou hen amani jong alungna chim lheh inte ti hi, amaho hung kihou somna ahin, ka u te ho jouse hi, ka nao teni toh aman tam lheh jingin, kanu le kapa, Amaho, aji te ho jong hi, ka u te ho kalval, ka u te ho, kei u te ho hilouvin, aji te ho jouse jong hi, aphat jeh uva hitabang program te ho in kigongdoh ahin, aban le ka pa umpi dinga themthem a hung ho jong hi, aji te ho, a inkote ho jong, mi phat cheh, kingailutna hi aum jing vetsahna ahin, a inkoten ahin phalpeh lou le, amaho hi hung doh thei lou diu ahin. Aji teu aphatna bana a inkote jong aphat jeh in amaho hi ka chengkhom jing thei, ka kimuto jing thei uvin chi jeh ahi. Ka u aji te ho jouse, ka naopa ji ahin, a inkote ho jouse chunga jong tuni nikhon avelin keiman insung mi thalhengin ka kipana kahin phongdoh kit in. Keiho hi, ajinei ho sese jong hi, ipi ham, mi naopa toh kicheng aum pon. Ka u Thangboi lele hi mi naopa ahin, adang se hi, upa ngen toh kicheng ahin, a inchen sem cheh ahi jeh a chu, jep jep ma hi hung vah thei lou, ahilou le, ahung vil thei lou ahin, ahivangin, mi upa ngen chang toh kicheng jongle tuni nikho in, hitabang dinmun ho, ahilou le tuni nikho a kin gon ti ho hi amahon ahin lolhinsah jiuvin ka gel a le mantam kasa mama jingin, ka nu, ka pa, kei, ka u, keiho jouse hin amaho jouse chunga ka kipa nau hi kahin phongdoh e. Ti hi avel a kahin sei kit ahin. Ka sei lhinglel jong tampi um intin hijongle keiman ka kipana kan seina, kan seidoh khamkham hichan chu hintin, hichea hin keiho insung mi langin ka kipa nau vetsahna in imacha jong athupi tahtah ka boldoh jou pouvin hijongle ka u te ho, ajinei sese ho toh, aban le aji te ho sese toh, thilpeh khat cheh kahin nei nom uvin. Hiche masang chun tuni kin agonna uva hi amaho hin ajinei ho sese kihou som uva budget na kai hoi. Kei hi jinei lou kahin ahivanga, a budget kaina lah uva hi eijaosah u hi. Chea chu, hiche memento le thilpeh hi kanu le kapa hi ahin bolpeh u le, kanu le kapa hi kiphat le, ipi nabol u ham ti, chi nabol sese u jong aphai bol a thilpeh nabol nana u ham ti ken. Ma olmo hin, kei jong budget la eijaosah nauve. Olmo hon hin kati. Amani hin thil khat beh eibolpeh diu hem hon ta hi ngen. Nadei, nangnin sei hon in lang, nangnin pha nasah sah chu ibol diu hi kati hin. Chea chu thilpeh khat cheh hin nei nom uvin. Memento jihna uva jong hi wife of ta kijih soh keu hin. Ka u hi la, kei henu le hepa kavet te he ti hin. Ati le kei a chu kamin sun jih uvin kati he. Wife of kamin sun jih uvin kati a katoh nu he ka u te ho hi. Tuni in ka kipana jal a kahin sei ahin. Amasapen in tuni nikho a kin thempu a eineipeh u, Upa Pu, ama hi nu in pon khat kipana jal in eihin silpeh u le, kipa um inte. Ma. Kipa um in aban le, ding den jing tama. Ka u Lhungboi, hung doh he o. Ma. Ka u te ho hi hin vepeh soh kei uvin tin, lim jong nahung kikap pei pei diu hi. Abanin ka u Kimboi. Abanin ka u Henei. Ka u Chachan. Rabe. Min na kijih lou le nang kichu diu ahi. Hung kigol vo hiu. Kipa umin, chukum tau hiu. Abanin, ka u te, aji te ho, ka u te ho mama. Atahpi na tuni hin pan kit in. He o, Paulun. Ma o pi o. Abanin Paumang. Ding den o. Kau Boy. Ding den o hiu. Nangho jong lim kila kit na te. Kau Lalboy. Seiboi. Athum kha ne he. Yang si, kithang si num lou be ra, color jong chu kibang chu. Suna kan bol chu he, bol. Achunga ko. Ma. Ipau me. Kakipah in, neokhat kangah ding hitan jongle achaina in chang khat kasei nom in. Tuni nikho in, kapa te ho, ka u te hon ahin sei bangin, kapa koma jong kasei jin, ipi nalung neopi ham hepoi, ka u te ho jouse hi, mi banga ipi ham, nei jou a incheng tahtah jong chu aum dehpoi, ahivangin akham chebep min, Pathen holin ahilouleh Pathen toh umkhoma ka u te ho jouse jong hi, aji te ho jong lungmong in achensah uvin, Pathen toh akinei jingin insung inchen asem uvin. Aban le ka u te ho jong hi, akilusit thei thei dan u hi, inchen hagot ji mong mong u. Ahi chu kisem uvin, kisem dom dom uvin, akiti jongle anom ji hih uvin. Hungin nasem uvinge kiti jongle nom mong mong lou um ho hi, kiphut tah chat, pontho tah in hing uvin. Chat uvin, chat uvin, inchen ngailu uvin, kihambol uvin, ahivangin kisem dom dom uvin, namel se uve kati ji hi kei hin, nupi hina avanga chu kisem jap jap ngai hi, tilam ho hi kisem lampang jong, poimo asah pouvin, inchen angailu thei uvin, inchen khou tah tah a, ipi ham, mi banga inchen lut lut nin cheng hih u jongle ipi ham, pontho tah in, mi upa cheh hi toh lhonin inchen hi nasatah in avulsoh kei uvin ka u te aji nei ho jouse hin ka naonu hi in, achung cheh uva hin, kakipana avelin kahin phongin, aji te ho jouse jong, chutima hi in, aji te hovin, a support kit lou uva le amaho hi achamcham a hung doh thei lou hi in, aji te ho jal a hitabang kin ho jouse jong hi kichai thei ahi in, hijeh a chu, kasei sasa jong kahin sei jong dimset in tin thusei them lou kahi jeh in hijongle kahin seidohna khamkham hi chan chu hin tin kakipa thu kahin seina le, kipa thilpeh neocha cha kahin bolnau, keiho insunga dingin hichan chu tante kakipah e. Chate ho, naote ho, aboncha chung, naboncha chunga kipa thu kahin seidoh e. Kasei nom, nangho koma kasei nom pen chu, nangho jouse chu ngansi te ahitai. Jongle ken kasei nom pen khat chu, kitoh lou himai thei jongle, eihon eigel jing diuva kadei pen chu, Pa Konngam le kapa chu, lom khat ana hi hon. Le kapa chun pasal ngan anei, Pa Konngam chun numei ngan anei. Hiti chun anei lhon ahile, kei jong, gollhang dan akitan ahi. Pa Konngam chun ali channa chun numei ape jeh chun, hiche numei chu lemang ta, kei dingin aphachom poi atia ama, anao a, anu chu keiho na kani ahi. Anu chu, acha chu lemang dinga nagonu chu, kaneo, kagollhang tila chun kanei jing jing in ahile, tu gei ni hiche thu chu kalunga mang poi. Ipi ham itile ken, Chuche amaho khang a pansa kin kana jui chu ipi ham tile, numei hijongle pasal hijongle Pathen in eipeh chu Pathen peh ahi. Numei hijongle pasal hijongle, lunglhai sela kisa ding ahi ti hi kin kana seidoh ahi. Hiche kana sei banga chu, kei jong hi, numei ngen beh Pathen in eipeh. Khat, pasal khat eipeh in hi chu, agol din thei in, ama chu idalha kit tan ahi. Ahile, numei sagi kanei. Kagol kapai tamtah chun ipi asei uvem tile, nang jong Pathen in leiging hin, mun khat a kilhasun, athu kisei hen, ti chu tamtah itil jiuvin ahi. Ahivang ken kasei chun, ama, ken kasei chun, ama a chun, Pathen in eipeh chu numei jongle pasal jongle, ipi kilou na. Pathen in eipeh peh chu, kipah tah a kisan ding ahi. Bible in, nachan chunga lungoi ati banga chu, kei chan chunga loi kahi, kana tin ahi. Ahile, hichu hung chal ding ahile, keima transfer kang hitai. Ahile, transfer kang hi jong, kachate ho si numei sagi hi, sagi, chana chu, kadalhau. Kadalhau ti chu, kache muna chu, transfer kang kinung doh katan ahi. Numei sagi ho chu, toh kang kinung ni, hiti chu in kang chi, ma, Chassad langa in chen kan sim ve le. Kei chu kalung akhit e pon ahi. Kei kajinu jong chu lungdong ahitai. Ahi chu numei sagi, numei hi a kini hi. Ajo le hung lung ne khat le, gen ti le ti ji ahi. Kei vang chun, numei kiti jongle pasal jongle Pathen peh ahi, kati. Hibang chun, hiche, Gamnom jang kahung lhun tahin, kahet nung Gamnom jang kahung lhun tahin, ka u ka pai tamtah ho chun asei tauvin ahi, Oi pun asei chu adih tah ahi, ati. Amahon asei chun, nangma ji nanei le, pasal nanei le, leiset muring, chule, sum va ding, chule, bera tho ding, iti chu pasal a kon ahi. Numei ngen beh nei chu, mi jong phatah nahi, iti tauvin ahi. Hichu mi ho chun, kol ka pai ho si chun, Oi pun asei adih tah ahi. Eiho chu hiche diu ahi, hiche mun a seidoh tauvin ahi. Ahile hichepa chun, kei chun, ati chun sei tau. Ipi hijongle Pathen in eipeh peh chu kilah diu ahi, kati. Kachate hon kacha jong, nang hi pasal lou va katia ka u sin nam bui. Abonchauva kahen lou kibang kanahi. Kangailut hoitah um hijongle, abonchauva kahen mun lou chu kibang soh kei a. Numei hijongle, numei hina chu kangailut ahi. Hiche chu, amaho, ahung, ajite ho jong hi, tuni vena hile, luni aini, alou le mi phalou mi galou, mi toh kinam khatcha aumpon ahi. Kei thu ngailou jong khatcha aumpon ahi. Hichun numei sagi kanei, pasal sagi kanei e, kati kit a kei chu kidisa tah kap kit ahi. Hihin, kagel a kahile, hiche hi seilut ding ahitai. Ahivanga chu, eiho mi phabep khat ikhop uva chu, hiche kaseidoh nom ahi. Ahi chu, kei chu pasal, numei, pasal neilouva, numei nei ding agel poi itia isei jong tamtah um ji ahi. Hijeh chun eiho tua kikhom changse ho lai jong hi, hiche thu chu um ding ahi jeh chun, hiche thu chu alou ding a chu kaseidoh nom ahi. Chule chate ho jong akham kham uva, anei kham kham uva, pension kahina thu ahi, pension in bolpeh u ahi. Pension hi mi khat in abol diu thei pon ahi. Kholangpi apha ahi. Kei jong kalungdong a tua hi kavei se toh pension chu kibol tante tia kam thim a tia kalungthim a. Ahivang chate toh kikhom in aneng neng a kium uvin le, Hiche chu na ha bu thi be min, a thi ba keu thi be a kama, ama chu hi, an sur tai. An sur lou hi, thi hi jong le, mu suai tai. Tai kei jong hi ka lungdam sel a, ka chate chunga hi kipah sel kai tai. Chule lai hin bial kama, Phusepu, khu Phusepu hin, chule Tiken pu hin, chule lamkai na ho hin, hitobang nisin jong Pathen in eipe nau chunga ka kipah mesen, ka tute ka chate ho se chu, Pathen in vanglam hin pe tahen, ti ka sei nom e. Phat achaina lang ana hisah tautin. Ajouva Tete min ahin sei khat chu numei hon nana kimelchih diu, kisem jiji uvin ti. Na kisem jiji diu, vang gol ho deichat dia na kisem lou diu. Achaina lang ihung lhun u toh kilhonin, kipa thu khat le ni kahin seidoh nom in. Program a jao jong ahipon ahinla, ka kipana tah chu tunia chulai muna kin nei dinga kitia haosate koma kikholai len toh kilhona mo hon jong phatecha in phalpeh uva. Chule thil keu ho jong manchah dinga in peh jiuvin, haosapu le insung mite ho chunga kipa thu kahin phongin, khosunga youth club ho thil ahin, adang dang thum thei thei a kithumin, akimangin, chu jouse jalin khosung mite ho chunga jong kipa thu kahin phongin, isei sao hijongle, u le nao jet le vei a khat le ni deituma kikou a hung ho, chule nu le pa te ho, u te ho, nao jouse chunga jong avelin kipa thu kahin phongin, tuni kin hi kin no tah a kibol tah beh ahin. Kei jong jani hapta langa chulanga kahunga kanung che kit na jani a chu Chahsat langa pat a kahung ahin. Tua hi jing thai ni le kile kit dia kaum ahin. An neh tui don jong keihon kasem uva, program jong keiho in hitia hi kalamkai u ahi jeh chun. Ajou le an neh ding jong khu phat chomcha khat hung kinom mai thei hin. Ana hethem uvin lang. Keiho mama hin von kahin kikhel uva. Neh ding kahin gon diu ahin. Hiti ho jouse keihon gong u jongle, nahon nahung lou le, lolhing lou hin. Nahon nahung jiuvin, kipa thu kahin phongin. Phat iman u le, WhatsApp a status tunga update akibol le, khat le ni in message ahin thot in, phone hin bol loi aumin, phamo sa kei uvin, kei le, adang ho hi thu chom hitale, kei le Kaolun hi in lang kinung che phat le khun changkha kija ding hi. Lhang sunga haosa lamkai a nakinei uva nahon, nabol bol uvin chulanga chun kin naga mang uve ti message jong ahung lut in. Kavet vet le, khulang sanga gamnom jang joh hi kingai joh hi ti dan hi. Hijeh a hiche lai joh ahung kibol kha hin tin, ipi hijongle, akibol akitong ho hi, Pathen program ahi tia ilah diu hi mai intin. Achaina in, janlhah in kino tah in, Lilim contact numbers kanei in, ahinla, kei hin, kin la donga boi ding kahisah in, camera ding hi kalungdon phat uva chu, Ngamhuin koma, tupa Ngamhuin koma, mi in holo kati le Lilim an contact in, ama jong chulai kin a dia hung thei am jeh in ama chunga kipa thu kahin phongin. Tuni in jong aphat kitem bangin aphat chan ahung lhungin, mai jouse kitup tah in eibolpeh uvin. Hichun Lilim in hitabanga hiche kin neocha hijongle eigelkhohpeh jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin phonge ti chu kahin seidoh nom hin tin. Taona mipi in nei u hitin, taochaina le an kong, an neh diu lhandohna chu upa pu mama in eineipeh uvin tin. Tunia itaona diuva hin, khat kahin seidoh nom in. Isei bang uvin kapa hi ahin thim tan, tua hi khulanga um jongle, neocha khat adammo ijah le ilung aboi boi jengin, hichun ama damtheina dingin, kanu toh hin nomtah a khosah thei hon na dingin taona nei utin, chugu kiu hilouvin, insunga adang ji neidoh jongle, Kouhatboi ahin, Thethem ahin, amani hi nu le pa vetsui a tupan a um ahin, hichun amaho jouse damna nei uva, phatecha inchan khosah sem theina diuvin taona nei utin, eima hitheina cheh in tao khom utin, taochaina le an kong u lhandohna upa pu in eineipeh u le phante. Sanga loupi jo jo a um thei kitna ankong abul hisah dingin, mun hi nakhut a lhanin, hiche ka ankong ane jouse chu phatthei boh. Chang ho jouse chu ingailu a ka Pakai Jesu Christa min in. Amen. Na insung dinmun ho, lungjinna na bom ji em? Lhagao tahsa lhepna ho, na doulel kong um ji em? Lunggenthei ji a na lhiso em? Lal Jesu thu na gelin. Lungdon lungkham bol hih in, tin Jesun ana sei e. Jinga ding pan hin ngaito nante, maicham in tao jing le chun. Inchen genthei ji le, tahsa damlouna jeh a, Pakai na su